В этом году начало священного месяца Рамадан для жителей села Копорликой Карасубазарского района стало особенным. Здесь открылась новая страница истории местной общины. Многие годы сельчане мечтали о месте, где могли бы собираться вместе. И сегодня эта мечта обрела стены и крышу. Biz bıltır yıldan başlap suvuqlar baarge çıqqan soñ aprel ayında tamir işleri başlandı. Ana bugüngi künge işte iftarhanemiz al-azırda azır. Endi iftarlarımıznı bu sıcaq binada inşalla ötkizecekmiz. Bu iftarhaneni başından tutqan cemaatımız, iş adamlarımız, kim qoşuldı bu işlerge, er kesge minnetdarlıq bildirem. Сделали это примерно за полгода. Сделали колы, сварили каркас, обшили, вагонку тоже все утеплили, чтобы людям было хорошо тепло. Отопление тоже повесили, свет провели, воду сделали. Скважина была, мы довели до кухни. Очаг сделали, два очага для казанов, вытяжку. Все благодаря людям, благодаря тому, что помогали. Внутри нового ифтархане пахнет свежей отделкой и ароматами праздничных блюд. İftarlarda eñ müim şeylerden biri bu lezetli ve qoqulı aşlar. Men şimdi iftarhaneniñ aşhanesinde bulunam. Aşçılarnen qonuşmağa isteyim. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız. Adıñız? Zarema. Zarema hanım, bugün bu suvuq aqşamı oraza tutqanlarnı nasıl yemeklerle qızdıracasıñız? Birinci это laqşa şorba, ekinci это kartopnen et. Maşşalla, pek lezetli qoquy. İnşalla tezden onıñ tadını da baqarmız. Qaç insanlıq pişiresiñiz? Примерно где-то yüz, 120 adamğa. Столы накрыты, воцарилась особенная атмосфера. Первый ифтар в новом здании стал не просто приемом пищи, а настоящим праздником. Сегодня первый день месяца Рамадан. Мы в новом ифтархане. Это очень волнительно и радостно. Bugün birinci iftar keçtik Köpürli köyüniñ içinde. Sayğılı cemaatlar, çoq-çoq sağ oluñ sponsorlarğa, bütün adamlarğa, yardım bergen adamlarğa. Ramazan ayında episine yahşı künler tileyim. Amin, ya Rabbim. Очень счастлива, я наглядеться не могу на это все. Все очень красиво, все очень собрано, прям очень классно. И очень вкусно все. Молодцы девочки, молодцы все, кто готовил, кто пришел, Аллах qabul etsin. Теперь в Копорликое есть ифтархане. Впереди целый месяц Рамадан, и каждый вечер здесь будут собираться на ифтары, читать дуа и проводить душевные встречи.